Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasoulillah, wa ba'du. Alhamdulillah, nou kontigne nou explikasion, konsey a bann zenn, konsey nimero 13. O twa zenn, tir leson avek seki to pe temwagne lor sa later la. O twa zenn, tir leson avek seki to pe temwagne lor sa later la. Kiksoz ki to bizin konpran, o twa zenn, seki se pa twa le premie ki pe kone ki apel zenes. Kan enn zanfan, vedir enn adolesan, linn konn seki apel zenes, linn rant dan seki apel etap zenes, li ena linpresion krwar, koumadir, premie dimoun ki pe kone ki apel zenes, dimoun, lezot pa konpran ki apel zenes, e, koumadir, kan li finn et le premie pou konn sa kiksoz la, alor ena boukou kiksoz pou li experyanse ladan. Alor sa se erer, e kan enn dimoun li napa servi so lintelizans. Sinon, si enn dimoun li reflesi, depi kreasion lesiel e later, depi ki Allah finn anvway Adam alayhi salam lor sa later la, depi premie zanfan ziska tou sa siek la, nou finn touzour ena bann zenn ki finn viv lor sa later la, vedir finn touzour ena bann dimoun ki zot finn ena seki apel etap zenes dan zot lavi. Alor, enn intelizan, li bizin get bann ki ti zenn dan lepase, azordi ki zot pozision, bann ki ti zenn dan lepase, azordi ki zot pozision. Alor, si enn zenn, li pran kont sa kiksoz la, mwa enn zenn, me finn ena zenn avan mwa. Mwa enn zenn, finn ena bann zenn avan mwa, mo get bann ki avan mwa, kouma zot travers zot zenes. Li pa pou kapav get 200 bann ane, 300 bann ane de sela. Li get bann ki inn fek travers zot zenes, alor li pou trouv ki bann ki finn fane dan zot zenes, get zordi kouma zot pe mal termine, e bann ki amenn enn lavi korek, get zordi kouma zot dan prosperite. Get, vedir, par exanp, to ena 14 an, get bann ki ena 25 an, par exanp, to pou trouv ena sertenn ki droge. Azordi, kan li ena 25 an, get so figir, get so lavi, linn fini fer prizon, sipa li pa'nn resi marye, inn marye, inn kite. Alor, sa, li pa'nn enn sel kout linn ariv ziska la, 25 an, sa se so leta. Li finn ena enn etap ki linn traverse, linn ariv ziska laba, sa 15 an a 25 an la, zordi get kouma li ete. Zordi, li pena madam, swa li pa'nn resi marye, enn personn pa'nn oule marye so tifi avek li, droge, oubien linn marye, linn kite, linn fini fer prizon, get so figir, get lasosiete kouma get li avek enn regar voler oubien malonet, sa se tir leson. E get enn lot, 25 an, li ena so zanfan, linn fini marye, sipa li ena, so madam finn fek gagn ti bebe, get zot lavi kouma pe ale an roz. Alor, si enn zenn, li esey reflesi, li esey tir leson avek bann ki ti zenn avan li, avek bann ki ti zenn avan li, oubien mem ansam avek li, enn tipe avan li, oubien ansam avek li, gete, kan pe amenn lavi korek, par exanp, kan inn koumans fime, get bann ki'nn koumans fime, azordi kot zot ete. Get bann ki'nn koumans al, sipa, inn koumans bwar enn tigit, get zot kot zot inn al termine, oubien bann ki'nn kontan, koumans ena maladi, kontan tifi, kontan garson, zordi get kot zot ete. Donk, tou kiksoz, li koumans tigit, tigit, answit li grandi. Alor, lemal osi, li koumans tigit, answit li grandi. Alor, o twa zenn, servi lespri, ouver lizie, gete, get bann ki'nn travers zot zenes avan twa. Poz to papa kestion, "Papa, to ti zenn, to, oubien sel kou to'nn vinn vie?" Demann to dada, "Dada, ti zenn oubien sel kou to'nn vinn vie?" Tousala ti zenn, to dada ti zenn, to papa ti zenn. Alor, tousala inn travers zot zenes, ki konsey to papa ena pou donn twa? Ki konsey to dada ena pou donn twa? Demande, oubien bann zenn fi, "Mama, antan ki ou ti enn zenn, zordi mwa mo enn zenn, ki konsey ou kapav donn mwa? Papa, ou ti enn zenn, zordi mwa mo enn zenn, ki konsey ou kapav donn mwa?" Alor, se dan sa fason la ki enn zenn, li pou kapav, li pou profite avek so lavi, li napa pou les li anbete, li napa pou les li, li pa pou azir kom enn inbesil, li pou azir kom enn intelizan. Seli ki azir kom enn intelizan, li pou viv dan lobeisans Allah, Allah pou satisfe avek li, me seli ki li azir kom enn inbesil, kom enn stipid, alor li pou tom dan piez shaytan. E kan li pou azir kom enn stipid, li pa servi lintelizans, li pa tir leson avek seki li pe temwagne, ena finn fini rant dan prizon, ena finn fini, sipa li mor, overdose, oubien lot, tou sa seki pe traverse, li pa tir leson, alor se zis regre ki pou, kouma dir, manz so leker a enn serten moman, alor pa atann to trouv twa dan sa eta la. Akoz sa, kan nou reflesi dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala finn demann nou pou reflesi, pou medite. Par exanp, dan Koran, Allah Ta'ala dir, "Afala ta'qilun?" Eski zot napa rezone? "Afala tubsirun?" Eski zot napa trouve? "Afala tasma'un?" Eski zot napa tande? Tou sa se bann ayat Koran. Eski zot pa rezone, zot pa trouve, zot pa tande? Donk, Allah Rabbul Alamin pe demann nou pou nou servi nou lintelizans, rezone, gete, tande, trouve, tir leson. Si enn dimoun, li rezone, li medite, li tir leson dan seki li pe trouve, li pe tande par lord Allah, li pou amenn enn bon lavi lor sa later la. Ena le sahabi Abdullah ibn Mas'ud, li dir, "Was-sa'idu man wu'iza bi ghayrihi." Enn ere, se selwi ki li tir leson avek lezot. Seki pe travers avek lezot, seki pe travers lor lezot, li, li tir leson. Donk, o twa zenn, vinn sa ere la. Sinon, to pou enn malere. Sinon, to pou enn malere, to pe atann fini gout malpropte pou to kone ki gou malpropte, be to enn stipid. Kan kone sa malpropte sa, li kone malpropte sa, kone tou bann ki'nn goute zordi kot zot ete, pa dir mwa, mo al goute, pou mo al kone ki so gou sa, kouma al gagne sa. Sa se bann erer, tir leson par avek seki finn travers, seki finn ariv lezot, tir leson avek seki finn ariv lezot. Donk, ki li bann zenn garson, ki li bann zenn fi, enn zenn fi, si li'nn konn amenn, li'nn konn viv dan lobeisans Allah, li'nn konn so lakaz, li'nn konn gard so loner. Zordi gete, li'nn marye, li finn, okontrer, enn fason, ti kapav dir, ti kapav enn laki garson pou pe anvway demann pou li, li'nn marye, li dan bien. Me nou kapav trouv enn lot tifi, li'nn prese, li'nn dezobeir a Allah, zordi ki'nn ariv li? Zordi ki'nn ariv li? Alor, tir leson avek seki nou pe trouve, nou pe temwagne, sa pou amenn nou, vedir, pou fer nou amenn nou lavi korekteman, sinon, se regre ki pou, kouma dir, pou manz nou, manz nou linteryer, ki Allah Taala li protez nou. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.